Шумбрачи! Монь лемем Куманеева Софья. Монень кавксо иеть. Мон тонавтнян омбоце классо, эрян Саран ошсо. Эрзянь келесь карминь тонавтнеме школасо. Монень вечкеви кортамс эрзянь келесь. Те келесэнть корты монь авам и сырькаем. Моньгак ули мелем содамс те келенть. Ютко шкасто мон вечкан ловномо эрзянь ёвкст-евтнемат. Вечкан налксеме Гоша канарейка марто. Сонзэ тюсозо ашо марто, ожо, раужо тюскак ули. Мон сонзэ андан рамась ярсамкадо. Вана истямо. Каинь тензэ ведь. Урядыть, урядынк клетканзо. Чокшне ланга ловнынь тензэ эрзянь ёвкст, ваны кунсолот вейкенть. Тандавтызь чеерне. Мольсь чеересь вирев, прязонзо мезе-бути прась. Тандась чеересь ды тусь чиезь. Каршонзо ривезь. Ков читят? Кевкстсь ривезь. Вай, менелесь пры! Кармась чиеме кавонест, каршост верьгиз. Ков читядо? Кевкстсь верьгизэсь. Вай, менелесь пры! Кармась чиеме колмонест, каршозонк овто. Ков читядо? Кевкстсь овтось. Вай, менелесь пры! Кармась чиеме ниленест кувать чийсть, эзть фатя латконеть ды прась тозо. Истя мерить, тандавкшность сельмензэ покшт. Сюкпря!